Imphal Dimapur lambida police na ngak sielaga ngasidagi miyam satpa honkre aki tujungba yaudana Kuki sing airport ta laknaba houre miyam na panaramba thajabat thamnarudabudu thaba oina president rule government onthoktuna Meitei sing Senapati phawba chatlanba aduga Kuki sing Imphal airport phawba laktuna flight tonglaga satpa haibadi sangtok sangsing gi thaba ngasidagi hokre ahanbagi Taurang asida Manipur Police ki IG amana lusingba police amasum Central Force ing punsinaraga mangjongna makoida satnanabagi pau pirakpa kangbu du puro salanbani Taurang ngasidagi hobani ayet pa apanwa mati yaudana haujikti Kuki sing Imphal airport phawbu satpada Manipur Police na ngak selaga aso engap thuwandana yohan mangamde mataw sumna Meitei amasum atai Phurup singna Imphal Dimapur lambi asida satpada ningjing mangjing naba lairaga police ta hana pau piraga ningthina ngak sen gi thaba lokholaga sathali haujik phawbi goina athingba mata pirakpi gi pau laiti khongchara du aswe engam thoktana ba yengsiliba police officer amana hai hana digi hauna su kana gumana lambi asida satki hairaga di police ta makhoi bu pick up tawraga saphagata ba mafam phawbu thinba gi thabak tawraga lai ngasi sina ahan bani haina lob yadi mangna makatan hai kana gumbana makoi gari da sasagi hairaga su law and order gi phibam kupni yengsilaga soingam loidaba phibam ama leiragadi squad marakta adum sathanana ba thorang leigani haujimaki wenadi kana gumba amana maning tamna security forcing yaudana lambi asidi hektamak satna ba haibadumadi oitokpi yakhiroi madu yahanana ba lenga ki mekedi gi yamna kan honari athopa matamna yeraklagani haibigi thajabari sangthok sangsingi I pausing asi yamna sensitive oiba issue oibana pausi sing yariba makai phongdana bo hona bigadabani amasum publicity natragana exclusive news tagi miyam asu engam yahondana sangthok sangsin tawba yahanbaduna hena maruoi tawbutadi haujimaki oinadi pung kayada Imphal dagi Senapati de satkadagi amasum Senapati dagi pung kayada Imphal da lakadagi haibadu haidu haibiyadri masigi sumathakta nongmada kyarak satkadagi haibasu phongdoktri tawbutadi makoigi sangthok sangsingi thabak singa sida security force ki section thorang lokhatpigi tangai phadaba haibadu leibana manak nakpa police station singdagi I pau hana lobyo madugi tungda makoibu sapagadaba phibam ama ohenanaba police na honaraga satlangani BJP MLA singna Union Home Minister da aroiba wa haigadori BDN gi team Delhi da sakre hayeng speaker gi kangbu sakgadori matam sangna Manipur miyam gi kholaw lehendana thambambadagi khoirang saunaraba BJP MLA sing Union Home Minister unaduna aroiba wapam ama khangdoknanaba mathang Delhi da thomjana bawkhre ngasi ex minister N Birena lusingba team Delhi gi dam Imphal thadokre aduga hayeng na Manipur Legislative Assembly gi speaker TS Saitrabatana lusingba MLA sing Delhi gi damak Imphal thadokadori pausna makhatana hai ngasi numit jungba matungda ex minister N Biren MLA Dr Sapam Ranjan Haikham Dingo amasum Salam Rajen singba Delhi gi damak pun Imphal thadokminaki hayeng Manipur Legislative Assembly gi speaker TS Saitrabata MLA Paunam Brojen amati atai MLA kayamas Delhi de sakadori Khurai Assembly constituency gi MLA El Susindro di hana digi hona Guwahati da leirakpani maksunga sinumidang Delhi de yauksilbu yai haina pau sina hari kari marong gi damak MLA sing mathang Delhi da paisinari bano haibigi matangda hangba pau na hai Manipur president ru leirakli bisi matam sangsilakli mathangi general election gi matam su yamna tensilakli asiguma matam asida BJP gi government ama semaudrabadi party gi oina su MLA sing gi oina su mikhal gi matamda yamna phibam sada bathokani maram maduna makhoi mayam punsinaraga party gi lusingba singuna duna anau lenga ama semnana bigi wapam pukhat minana ba BJP gi MLA sing punna khongsan ba haunabane party asigi MLA saruk ahung gi manungda ani di soidana Delhi da nomani sigi manungda yaunarakani hari lenga ama sembigi matangda central government amadi BJP gi national leader singna MLA singda mangjongna signal ama phawba pirakpa leitri sumna sum party manungi oibanina lenga ama semanduna sterasi da tangdu leitaba phibam lehananabagi thawrang adu MLA singna sinnabinanaba taksinsi haina warepna khiba ama lekhi khongsada sida ayamba MLA sing yaugani hana pullu yadana leiramba sing haujikti ayamana punsile dubu leader gi matangdadi hanagi minister sin amung nauna oigani hairagadi sagoloi haibi MLA kharagi chauraba condition ama lei haina pawgi source asina makha tarakli adubu makhoi anauba lenga amagi damaktadi punsile hairi
Sipurda UG singna police da demand tawri Chuchampurda mathau tawriba police personnel singdagi tungan ma loni yadaba organization kharana CL gi demand tawrakle haibigi report phangle haina district asigi superintendent of police Prakhar Pandey IPS na thokiba sirola mana phongdokli sirola sin hai loni yadaba lup singna CL gi demand tawrak par district asida mathau tawriba police personnel singna CL piroidabani kana gumun hiramasigi matana kudong sadaba mayoknarabadi Superintendent of Police की ऑफिस ता पाव पी रखदबनी लोअन यादव लुप सिंह तौरप सेल की डिमांड अमद पीबी यारोय इरामसी की मतन मथौ ताबे एक्शन लोखलगन हैनसु एएसपी न मखातारी देंगी पुंकुनगा मरी द मियोय यांखैगा मंगा पॉजिटिव ओइरखरे कांगसिक अंद्रगा लाइना असि मंथन अदुम लक्षिनजब ngami haina launajaraga su manipur dengi gi laisa sandorakpadi wangkhalakli haukiba पुंकुनगा मरी की manungda manipur da miyoy यांखैगा मंगा पॉजिटिव ओइरखि amasum Directorate of Health Services Manipur ki phangwa paw nai nauna positive oirakhiba miyo yankhai gi manga sigi manungda miyo nifu ga tareti Imphal West district gini district asigi oina punna dengi positive oiba masing lising amaga samaga marfu goni pan yokre haukiba pung kunga mari da Imphal East district miyo manga positive oirakhi Thawbal amasum Bisnupur district miyo ahum amasum Tamelong district miyo amakak positive oirakhi tha kharagi mamangna positive oiba miyo ama laikhidabadu natana dengi na mi shibigi atoppa paw laite Angmaina lusingba NSCN kiana Myanmar ge ceasefire tawna ba thawrang tawri Major General retired Angmaina lusingba NSCN kiana Myanmar government ka ceasefire tawna ba thawrang lokhali thawrang asigi manungsana Myanmar gi naga taba mafam punamakta ing tapa phibam lehenbaga loinana sengba sagatpigi thawrang kya lokhatnabigi panamda ceasefire agreement gi khongtang asi lokhalakpani hari Naga Civil Society Organization amadi border area da khundari naga miyam appeal torakhibagi matungina India gi naga taba mafam punamakta ing tapa phibam lehanana NSCN kiana phirep lawre hari Major General retired Angmaina lusingba NSCN kiana India government su ceasefire agreement khuyek pi naduna naga tapa mafam kudimakta ing tapa phibam lehanabigi apamba phongtokhi Thawrang asigi ahanba khongthang oina lup asina Myanmar government ka ceasefire agreement khuyek pinakhibani Angang da sairak pirubu oza commission da laknaba khankhre Kanchipur da leiba Catholic school gi oza man sahi noriba anga amada Corporal punishment pikibagi matana Manipur Commission for Protection of Child right na sumoto case manokhatkre commission asigi member secretary Robert Singha Khetrimayum IAS na hiramasida sienari ba Catholic school gi ozad October 8 gi nungthil pung amada commission asida laktuna masai gweb warol piranaba khankhre Commission for Protection of Child Right Act 2005 ki section 1314 ki makhada commission sumoto case lokhatpaga loinana thawdo asid sienari po oza do commission na masalaktuna statement pirana ba khan ki bani kariguma miyoy duna hairiba numera sida laktaba tholabadi commission na piba civil court ki matik mayai sisinaraga warrant issue tawgani hari school singda mahi tamliba sahi nauriba angang singda oza singna makhalamata corporal punishment piba yade haba wafam su commission asina phongdorakli BJP gi anaubu lenga ama semnaba XCM Biren lusingduna MLA hunga si Delhi da pangkhri Manipur gi hana gi Chief Minister N Biren amadi BJP gi MLA ahum yauna Delhi gi damanga si nungthil pungamaga makhai taba matamna Imphal thadokre ngasi Delhi gi damakta pham thadokraba sing adudi hana gi Chief Minister N Biren hana gi Minister Sapam Ranjan Haikham Dingo amadi MLA Tongbram Robindroni khongsada sigi maru oiba maram kari no haina paumi singna hana gi CM N Biren hangba matamda CN Biren da hangwa matamna mahana pakhum pikibadi central leaders sing unaduna athupa matamna popular government ma semna bawari sana na basat pa khongsat ni haina phongdokhiba natana atai makha ta ba pakhuma mata pikhidi pausi esna phongwa pawgi matung nedi makha ta na BJP gi MLA sing hayang phau ki manung Delhi da paisinaga dawri aduga makhoi gi laifam oina Delhi Manipur bawon amadi Asoka hotel na singbada lainabagi sem sakri hari BJP gi MLA sing asina Delhi yoraba matamda ahan boina Union Home Minister unanaba honagani kariguma Union Home Minister Amit Shah na unabagi matam pirak patarabadi Manipur anaba BJP gi lenga ama semnaba haigani masigi matungda Prime Minister Narendra Modi unanaba Union Home Minister Amit Shah gi lamjing makhada sanction na bo honagani haibishini
पाउसन हाई हौजु फाउबी ओइनदि बीजेपी की MLA सिंगी मरक्ता कांगलुप अनि थोक्तुना लैरि अदुबो युननो मिनिस्टर उनबगी मतम पिरक तारबदि कांगलुप अनि थोकना लैरिबा बीजेपी की MLA सिंग पुन उनमिनगनि हरि अदुबो हौजु यामना लुरिबसि अनोबो लेंगा अमा सेम तारबस कनाना लुसिंग बाहायबदु मिनिस्टर ओइगदगी हाइबा बीजेपी की MLA सिंग अमत ओइना यानदुना पुथोकप ngamdaduna लैरिबा असिनि हाइरेनसु पाउसन मखातानसु फोंदोरखलि पाउसन हाइरिबना बीजेपी के MLA सिंगी मरक्ता कांगलुप अनि थोक्तुना लैरिबसिदा कांगलुप अमदि अतै मसिंग यामलबा MLA सिंग अमदि नागा अमसुंग कुकी MLA सिंगा सगोटकनि हाइबगी थाजब अमा पुंफाना पिरकले हाइबा तारि उसलिबा सिकनाना चीफ मिनिस्टर ओइगदगी हाइबदु येनबा मत लैतना हाना पुथोक्लाबा मतुंग सेंटर की लीडर सिंग अमत ओइना खंगनबा दुनि अदुबा मसिगी मतंगनि हौजुक फावगी ओइना बीजेपी की MLA सिंगी मनुंगदगी अमत ओइबिगी फिरेब अदु लैत्री हाइरि पनबा यावदि लाक्तिबा मथंग सही 2027 की फेब्रुआरी नत्रगना मार्च थादा 19 सुबा मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली की इलेक्शन पांथोकदोरिबनि मसिगी ममांगदा अनोबो लेंगा अमा सेमहौदबा यादबनि लोइनना करिगुम बीजेपी की अनोबो लेंगा अमा सेमंगमदबा तारबदि मथंगी असेंबली मिखलदा मणिपुर बीजेपी की लेंगा अमुक हलक्तबा याबगी फिवमसु लैरिबनि पुनमासी येंगलुरगा अनोबो लेंगा अमा सेमबगी मथौ ताबना बीजेपी की MLA सिंग दिल्ली पाइसन्दुना बीजेपी की लीडर सिंग उनदुना अनोबो लेंगा सेमनबगी खोंथांग असि लौखलकपनि हाइरि नेशनल हाईवे सिंग मैतई सिंग सत्प सिक्योरिटी सिंग ngak senbagi muhutta makoina oina thinglibasi manipur amadi central lengana tawge haina tawhalibani susata national highway da hausuk phawba athingba thamlibasi lengana tawge haina yauna tawhalibani haina imagi mairagi president thoksom susata na phongdokri ngasi palace compound leibe ibo yama sumang lila sanglenda awang sangmaikan manupi इमागी मैरा मणिपुर इंटरनेशनल यूथ सेंटर सिंधुना पांथोकिब मियामगी ओइबा खननैनबगी मिफमगा मरी लैनना वाफम असे थोक्सम सुजताना फोंदोकिबनि थौरम अदुदा UNI गी चीफ ब्यूरो निंथौखोंजम सैतेजना मॉडरेटर ओइना सरुक याखिबगा लोइनना सीनियर एडवोकेट खाइदेमनि AMMOCO गी COC गी प्रेसिडेंट MS जलाल सीनियर एडवोकेट राकेश मैहौबम Zilarong Yunan Manipur की चेयरमैन असुंग फाउमई DM कॉलेज ऑफ साइंस की MM कम्युनिटी कॉलेज की फॉर्मर नोडल ऑफिसर डॉक्टर राहिजुद्दीन शेख मणिपुर यूनिवर्सिटी की डिपार्टमेंट ऑफ लॉ की असिस्टेंट प्रोफेसर सपम दिलीप कुमार इमा की मैरा की प्रेसिडेंट टी सुजता मदी कोर कमिटी की कन्वीनर BC सिमरेन वांगांग ओइना सरुक याखी थौरम अदुद सुजताना मखातना फोंदोखिबदा हाउजुक नेशनल हाईवे सिंग द मरु ओइना मैतै सिंग सतपर सिक्योरिटी सिंग ngak senbibigi muhutta makoin oina thinglibasi manipur lenga amadi central lenga na tawge haina tawhanmani ngasi pangthokliba miyamgi oiba khananainaba miphamasida maru oina national highway sing da satok sin tawbada athingba thamliba IDP sing masamasa gi lepham mayum sing da hanjin hananaba amadi lenga ka kuki militant sing ga satnaribasu handokpa haibasini miphamasida miyamgi oiba warep lawraba matung manipur lenga amadi India lengak ta khanganduna loge ba mating lauragani haina su phongdokhi Tinomjang village ta sangsiluba maitai masa ama police na rescue tawkhri Kangpokpi district ki manungsana Tinomjang village sangsiluba miyo ema security force ki kangbuna rescue tawraba matungda imung manunggi miyo singda khusina khre hari Kuki singna taba Kangpokpi district ki Tinomjang village sangsiluba ki rescue tawraba miyo sigi maming Soyam Sanayam Thomas Saikuntraga mga kawi Imphal East district ki Yangpokpi police station ki manungsana Thamnapokpi village takini hari Chandel की temporary jail की toilet की ventilator थुगाइरगा prisoner अमा सिनख्रे अमना फाउरे ngasi thang janumi ke yongan mada Chandel district की DC office की mini secretariat manungda leiba temporary jail की under trial prisoner ani nanthokna singkhre dubo prisoner amadi security force na operation chathaduna mohana phajingkhre adubo atopa amadi hauju pawo thiba khangdri hari press na phongwa paw gi matu ina de haukibi ira amasum thang jagi lonaba ahing pung 12 minute 15 amasum ayu angan ba pung 3 makhairum taba matamda temporary jail aduna leiriba prisoner ani edu toilet की ventilator थुगाइरगा नांथोखिबनि अदुबु नांथोक्तुना सेनख्रबा under trial prisoner ani edugi manungda amadi ngasi ayuk pung 5 rum taba matamda Sandolok village की मफम amada lo alaga lairambadi gi amung hana pharaba miyo edugi mamingna thanglin kap saikun apokpa ngampau kawi Myanmar gi kolang khampatagini aduga haujuk phawba thiba khangdana leiriba under trial prisoner adugi mamingna Saimang Kipzen Saini Fugumapan Apokpa Linkho Pau Kipzen Kawi Tenopal village की Laikot village तगिनी पुलिस की पाउना हाइरिबना under trial prisoner
ani aduna temporary jail adugi toilet ki lairiba ventilator aduda hapa grill gi yot sing adu kakthalaba matungda nantholaga sen kibani makhoi ani adu ain kaina drug lalonbaga mari leinana phajilaga temporary jail asida thamnakibani masigi mathakta pharaba Myanmar National Thanglin Kap asidi mari leinaba documents sing yaudana Indian territory da sangsilakpagi damak drug lalonbagi mathakta atopa case amasu mayuknari bani hari makhoi ani edu ngasi ayuk temporary jail asidagi nanthokre khangbaga security force na park na thibu humbigi thabak sathabada Myanmar National asidi Chandel pokpigi mapam amadigi fogat kibani hari marak sida new Laikot village ki sip holkulun haukim thadorak pasiola mana hari bidi temporary jail asidagi nanthokuna sien kri hari ba Saimang kipzen amasung maki imung manung asi haukiba sai English ngani kundagi khulasida permanent oina leitraba misangni miyoi siga khulasiga mari amata leinadi hari Moibagi somdal khongsat lupa lakh marfuga manga hena expenditure tawgadori tha sigi kungani thoida NSCN IM gi supremo thoingalen muibana ma ki pokna pham lamdam somdal khongsat pangthokadori basi lupa lakh marfuga manga hena sading tawgadori pawgi source aman hari bana somdal khaki oina muiba lakadori basi gi dama JPRN gi official amasum security personnel singi mass management oina lupa lakh tara sading tawgadori masiga loinana urkhulda mifam pangthokpaga mari leinana sem sagadori ba stage amasum hall gi arrangement oina su asobo senpam kya kaithokadori hari basi gi dama flag khakta lupa lakh manga amasum sound system gi lupa lakh 2.5 miam tin ba thoram adu gi saukri waibe gi lupa lakh 2.5 decoration gi lupa lakh manga lakh liba miam adu gi thaknaba mineral water gi lupa lakh taruk refreshment gi lupa lakh kun BBIP singi fooding amasum lodging gi lupa lakh mari security arrangement gi lupa lakh ahom CSO singi duty expenditure gi lupa lakh manga medical department gi lupa lakh ama BBIP singi exportation gi damak lupa lakh taraga manga media gi lupa lakh ama organizing committee amasum sub committee singi official duty expenditure ga mari leinana lupa lakh manga kaithoknaba thorang tokre mifam asida miyoi lising nifu gi matak tinnanaba thorang tawrian sri patawri panbayawi NSCN IM gi lusing ba muibana somdala lakuturi basiga mari lein urkhulde October 22 dugo senapati den October 18 da rally sing pangthokpu yauna jaga sing asida public meeting sing pangthoknaba sem sari bani haidi